Silvia, sina oled ka meil täna siin ekraanis, väga tore. Siis ma võtan sinu äriplaani ka lahti. Aga alustamegi siis nendest kliendiuuringutest. Monika jõudis juba öelda, et temal on tehtud see põhi nii-öelda, et vaatame need läbi ja siis lähme siit vaikselt edasi. Kuidas üldiselt läks, vahepeal jõudsite täiendada nii nagu enda ootustele vastavalt? Ja väga palju jõudsin täiendada. Vaat seal on see küsitluse link. Mhm. Et mina täitsin ära siis selle tabeli ka, selle esimese aasta tabeli. Ja siis, aga see küsitlus jah, et ennem kui ma selle nagu laiali saadan, siis Sellel oota. lingil on viga midagi, ma proovin võtta ainult selle osa. Oota. Äkki sul on seadetes see, et ma ei tea. Vaata nüüd. Vaata, kas nüüd läheb. Jah. Nii, teised siis ka, te näete seda jagatud ekraani, eks ole? Et vaatame koos selle üle, saate ka anda tagasisidet, et mis on hästi ja nii, aitäh, et oled siin. Inspireerivad töötoad, sündmused, loovtooted. No minu meelest see sissejuhatus on väga äge. Kas seda keskmist osa siin annab kuidagi nagu annab kokku tõmmata, jah. Nii, ja kes meist ei tahaks olla see kõige lahedam, on ju, nagu sul siin alguses oli. Nii, aga praegu on ikkagi see, sa ütled, et see on anonüümne, aga praegu meiliaadressi panemine on justkui kohustuslik. Ja, võtan selle ja panen ära. Mhm. Aga kuidas ma saan, aga siis ütlen, et ei ole anonüümne või kuidas ma saan, nagu ma tahan seda kontakti saada, et noh, aga siis ma panengi sinna alla, et kui te tulevikus tahate saada mingisuguseid. Et siis, kui ta tahab, jätab sulle ise oma meiliaadressi, jah? Okei. Sest praegu on niimoodi, et see küsimus, mis ei peaks olema kohustuslik, on kohustuslik ja teised küsimused ei ole kohustuslikud, ehk siis ma võin jätta vastamata. Okei, aga panen siis teised küsimused kohustuslikuks. Okei. Nii. Ja ma arvan, et kui sa juba lähed nagu sellega siia peale vaata, et lähed nagu kuidagi niimoodi energiliselt ja sõbralikult, siis sa võid vabalt kasutada läbivalt nagu sina vormi. Et kes sa oled ja millises vanusegrupis sa oled, sest see nagu teie loob siia vahele ikkagi minu meelest sellise kerge distantsi uuesti. Et kui see algus on juba niuke, et nagu inimene loeb, silmad säravad, oh kui äge ja siis on nagu teie, vaata. Okei. Nii. Siin võiks olla ka siis valikvastustega, selles mõttes, et ma saaks nagu märkida. Aga praegu on see, et ma peaks kirjutama, et sama see nii-öelda, et sama süsteemiga võiks olla nagu siin need ülemised küsimused, võiks see olla. Okei. Nii, valdkonnad või tegevused huvitavad. See on äge, et sa neid emotikone ka siia sisse oled toonud. Jaa. Ja kui nüüd on vali kõik, mis meeldib, siis siin ma ei saa kõike valida, siis sa peaksid võtma, on see märkeruudud on minu meelest Formsis, kui sa teed eestikeelses Formsis, siis see peaks olema märkeruudud, et siis siin ei ole mitte need ringid, vaid on kastikesed, vaata proovi ära muuta, siis ma peaks saama valida kas või kõik need. Praegu ta laseb ainult ühe valida, et siin ei ole mitut valikut. Nii. Ma korra uuendan ka endal seda, sest sa vist samal ajal oled juba muudatusi teinud, on ju. Nii, meiliaadress näitab, et mul ikka. Seda ma ei ole veel võtnud, ma praegu tegin seda märkeruutu, vaatame kohe. Selle sai või?
ei, see on nagu ikkagi, ma saan aidata sul pärast need seaded kordaga teha, kui sa jänni jääd, aga ei, ma vaatame. lihtsalt praegu, kui sa räägid, siis ma ei tahagi nagu, ma kirjutan üles, mis tegema peab ja siis ma muudan. Aga selle, Okei. jah. Siin vaata võiks ka olla siis samamoodi, et ma saan nagu valida vastuse samamoodi nagu siin on ju, või siis viimane variant ongi see muu on ju, et siis ma saan ise kirjutada, et mugavam oleks niimoodi, kui ma saan nagu ära valida, et siis ma ei pea ise midagi trükkima. Vot seesama on see, kus ma saan mitu asja valida, see märkeruud. Nii, ostma või kinkima. Aga kui see on midagi muud, siis ta peaks andma võimaluse seda täpsustada ka. Tavaliselt on, et kui ma valin siit midagi muud, siis mul avaneb see, et ma saan siia kirjutada ka. Okei. Kas loov kogemus on üks sõna? Vist on, jah. Või siis oleks loova kogemuse, siis oleks ta nagu kaks erinevat sõna, aga loov kogemus on nagu lühend. Tüvi on lühenenud, mida olete kogenud? Siin on läinud nagu see järjekord segamini. Noh, niimoodi võid ka lahendada selle. Ütle mulle, kui see muud võiks olla. Kui eelmisele küsimusele vastasid midagi muud. See peab olema eespool. Ja ei, ma saan aru, ma mõtlen seda sõnastust, aga no võib-olla on okei. Nii, kogukonnaga seotud. Kui tähtis on teile, et teenus või toode oleks kogukonnaga seotud? Et teenus või toode oleks unikaalne ja käsitsi tehtud. Emotsionaalne ja tähenduslik kogemus. Mobiilselt kättesaadav mugavas kohas. Ei viitsi sõita nii kaugele. Õhtud nädala sees. No see on ka väga hea ja uurida, et millal nad üldse nagu oleksid valmis tulema. Laste tegemised peaks olema 2 sõna. Okei. Arvan. Kui kaua võiks töötuba kesta? Kui palju oleksite valmis maksma? Noh, ma arvan, et see nüüd jällegi sõltub väga palju sellest kestusest ka, on ju, et näiteks täispikka päeva sa 26 euro eest kindlasti pakkuda ei saa, on ju, aga noh, samas iseenesest jällegi hea sarnaste küsimuste ülesehituse puhul on tulnudki neid vastuseid väga tihti, et tahan maksimumi minimaalse hinnaga nagu, et seda võib-olla nagu mõelda natukene, et kas pannagi siis siia nagu juba selline reaalne, mis sinu enda jaoks see keskmine töötoa kestus oleks nii-öelda, et sa jõuad inimesele edasi anda 2. Okei. Noh, see jällegi on ju, et palju neid osalejaid tuleb, et sul oleks mõtet seda teha ja nii edasi, et eks see ka nagu kujundab hinda, on ju. Aga et no siin ongi jällegi see, et kui sa küsid nagu palju asju ja mõned nendest vastustest ei ole nii-öelda sobivad võib-olla äriplaanis kajastamiseks, et nad ei ole nii-öelda ootuspäraste vastustega, siis sa võid jätta mõne küsimuse või mõned vastused hiljem ka kajastamata, kui sa saad nagu või siis kuidagi sättida neid, et sa ei pea nagu kõiki neid vastuste diagramme sinna kopeerima, mõned sa saad ise lahti kirjutada ja kuna sa ei pea kogu seda küsitluse tulemusi nagu tervikuna panema sinna, et siis sa saad natukene nagu sättida endale sobivaks neid, et lihtsalt kui siit nagu küsitluse põhjal selgus, et inimesed sooviksid osaleda täispikal päeval ja on valmis maksma selle eest kuni 40 eurot, et siis ta selles mõttes sinu jaoks ei ole justkui tasakaalus, on ju. Et ühesõnaga siis saab neid asju natukene sättida endale sobivamaks. Mis motiveeriks teid osalema või ostma kohalikku? Siin võib-olla võiks ka olla mingisugused valikvastused, sest näiteks kui ma tahangi, mõtlen, et okei, et ma siis vastan sellele küsitlusele kiiresti 3 minutiga, siis ma ei tea, kas ma tahan siia hakata pikka romaani kirjutama. Et võib-olla vähemalt mõne selle valikvariandi sa võiksid siia juba panna. Mis sa ise arvad, mis need peamised motivaatorid siin võiks olla?
no siin peaks olema hea hind või no nagu selline taskukohane hind, toote eksklusiivsus ja ma ei tea, selline toote populaarsus ka võib-olla. Üks asi, mis ongi, vaata, praegu ma saan siit valida, et ma soovin küll, aga nüüd mul ei ole võimalik oma meiliaadressi siia panna, et see viimane kast peaks olema. Üks asi, mida nüüd, kui ma ei eksi, mis sul veel võiks olla siin juures, on täpselt seesama, et kust kohast inimene otsib infot, et see küsimus ka siia kindlasti juurde liita, et kui sul tekib huvi või vajadus osta sarnast toodet või teenust, on ju, et millised need kanalid on, kust sa infot otsid, vaata, see oli seal näidisküsitluses ka olemas sisuliselt, et just see, et sa saad nagu turundus peatüki ka siit, vähemalt mingi sisendi. Ehk siis proovi see ka juurde panna. Noh, iseenesest, kuidas teistele tundub see küsitlus? Andke tagasisidet Moonikale. Kas sa ise proovisid Moonika selle läbi ka teha, et kaua see aega võtab? Ei proovinud. Ma mõtlesin, et ma ennem panen selle täiesti paika, lihvin nagu viimase selle lihvimiseni ära ja siis proovin. Ma ise alati, kui ka teen neid küsitlusi või mingeid vorme, siis alati see ise läbi teha ja vaadata, missugused või kuidas need vastused sinna Excelisse jooksevad ja kas jooksevad ikka õigesti kõik ja see nagu välja visata. See on jah kindlasti hea soovitus, sest tavapäraselt on niimoodi, et kui sulle lubatakse, et sellele küsitlusele vastamine võtab aega 3–5 minutit, mida enamasti lubavad kõik, siis väga sageli sa annad talle ära 15 minutit oma ajast. No siin ma arvan, ei lähe nii palju, kui sa need, mis me läbi rääkisime, teed ka valikvastusteks, siis tegelikult ei ole väga nagu aeganõudev nende läbi klõpsimine, on ju. Silvia, kuidas sulle tundus? Viisakas selles suhtes. Midagi valesti küll ei tundunud, et oleks. Võib-olla peab ise ikkagi selle läbi tegema, siis on nagu hakkavad tulema praegust niimoodi ülevaatusel tegelikult ei tea, siis hakkab oota, et miks ta seda küsib või midagi sellist, jah. Okay. Ja üks asi lihtsalt, mida siis, kui sa sellele viimast lihvi annad, siis vaata ka, et see viisakas on niimoodi, kui sul ongi vaata suured tähed õiges kohas ja nii edasi, on ju. Ja tõesti on see hea soovitus, et võib-olla sa leiad nii-öelda ühe testvastaja, kes annaks nagu konstruktiivset tagasisidet sulle, et lasedki, teed oma küsitluse viimseni valmis, teed ise nii-öelda vastad oma küsitlusele, oled ise see esimene testklient ja võib-olla kõrvaldad siis veel mingisugused viimased nii-öelda pisivead ja siis lased kellelgi, kes ei ole seda nagu, kes ei ole kõrval olnud, kui sa seda tegid, on ju, et ta vaatab värske pilguga ja ka vastab sellele, et sama soovitan kindlasti ka äriplaani puhul, kui nad lõpuks nii-öelda saavad valmis, et te olete ise seda 100 korda lugenud, mina olen seda lugenud, Triin on seda näinud, eks ole. Aga võiksite leida enda tutvusringkonnast siis kellegi, kellel on ka hea keelevaist, kes loeb samamoodi ka selle äriplaani nii-öelda värske pilguga läbi ja tal tekivad jällegi hoopis omad küsimused selle kohta, et kui tal kusagil miskit selgusetuks jääb, et küll on võimalik ja soovituslik saata veel, eks ole, ka sinna maakondlikusse arenduskeskusesse, et igaüks, kes annab tagasisidet, iga tagasiside suhtes, nii ütleme, on see siis see küsitlus või äriplaan, tasub olla ka natukene heas mõttes nagu kriitiline, et kõike päris 100% omaks võtma sealt ei pea, et mõtle ise läbi, et mis on nagu päriselt hea nõuanne ja siis selle järgi kohenda ära, et tegelikult tead see ikkagi ise kõige paremini, aga tasub arvesse võtta, kui tundub, et nagu on vähegi asjakohane soovitus või nõuanne, et üldiselt iga see nõuanne peaks tegema nii-öelda, kui ta teeb su äriplaani või küsitluse paremaks, siis kindlasti tasub seda kuulda võtta,
aga noh, mõningatel juhtudel võib-olla on ka lihtsalt see, et kui on nagu asjasse mittepuutuv isik, siis noh, seal võib lihtsalt jääda nagu mõni soovitus võib olla lihtsalt selline, et talle jäi lihtsalt nagu arusaamatuks ja mitte see ei olnud siis nii-öelda nagu sinu viga, vaid võib-olla lihtsalt, et ta ei ole valdkonnaga kursis, on ju, et lihtsalt nagu tasub kuulata, aga samas olla nagu kergelt selline kriitiline ka selle tagasiside suhtes, sest tegelikult kõik need tagasisided on nagu väga subjektiivsed, kaasa arvatud see, mis tagasisidet mina annan, et kui tundub, et see soovitus teeb äriplaani paremaks, siis võta omaks ja kui ei tee paremaks, siis lase minna, et kõike ei, noh, sest muidu on niimoodi, et kui 10 inimest loeb ja igaüks annab oma soovitused, siis te jäätegi täiendama, on ju. Nii et oluline, kui ise oled rahul, siis juba peaks olema nagu päris hästi. Aga mulle väga meeldib selles mõttes see küsitlus, see sissejuhatus oli haarav. Ja mulle meeldib just see, et sa oled siin sisse toonud nagu, vaata, see on jällegi äriplaaniga täpselt sama lugu. Tulen, mingid mustad küsimused, noh, valin, on ju. Ja siis samamoodi nagu äriplaanis mingisugused pildid ja teksti esile tõstmine siin samamoodi nagu, ta on nagu teeb selle pilgu nagu uuesti teravaks, et sa teed selle nagu põnevaks lugejale, on ju. Vot, ühesõnaga täienda ära ja lisaks ka see, täiendad ära, siis saad ära vaadata veel. et see on hea, et on erinevad versioone vastuseid, et saad ise kirjutada, saad panna linnukese, saad panna ühe punktikese, saad see, mis seal on see kogukonnaga seotud 1–5, et skaala, et see teeb ka asja huvitavaks. Täpselt, olen nõus. Hea ülesehitus, jah. Nii, kas on mul veel võimalik neid küsitlusi vaadata? Silvial oli olemas. Võin lahti teha. Kliendiuuring. Võid panna ka sellele kliendiuuringule täitsa selle nagu nime. Sinul oli vist Tõrvas mängustuudio või mängutoa avamiseks, on ju? Et kuidagi see ka võib-olla juba pealkirjas ära öelda. Nii. 2 ema soovivad lastele pakkuda heaolu, heakohaseid ja arendavaid tegevusi, sotsialiseerumist ja pidude korraldamist väljaspool kodukeskkonda. Tõrvas elades leidsime. Ta on liiga kaugel. See on hea, et sa rõhutad, et ka koostööpakkumised on oodatud, eks. Ja siin all võiks juba täitsa tegelikult ka teie nimed välja tuua siis. Et ma arvan, Tõrva on sellise suurusega kogukond, et juba nagu inimesel tekib võib-olla see, et see on ju tema. Või kuidas sulle endale tundub? Mulle meeldiks anonüümseks jääda. See on tavaliselt jah, kõikide alustavate puhul niimoodi, et tahaks anonüümseks jääda. Nii, ma korraks vaatan. Ehk siis ma lihtsalt mõtlen ka seda nagu, et kui ta siis tahakski teha mingisuguse koostööpakkumise, et kuidas ta siis saaks seda teha? Selle all oli vist võimalik midagi jagada või? Tema saab meiliaadressi, on ju? Ma võin sinna panna siis, et kui või koostööpakkumised. Jah. Võin panna oma meiliaadressi sinna alla näiteks. Nii, ja siis hakkame siit minema, eks ole, jällegi, et mis see sugu on, vanus. See on iseenesest tore, et kui see nii-öelda ka ütleme, need 7–15-aastased võiksid jagada võib-olla mingisuguseid häid neid, et mida nad ise võib-olla teha tahaksid, kui see on ka sellele sihtgrupile nii-öelda, et ma võin ka 10-aastasena tulla sinna mängutuppa aega veetma, on ju, et siis oleks see nagu iseenesest päris tore, kui nemad saaksid ka vastata, on ju. Aga kus sa seda küsitlust jagada plaanid? Internetis, Facebookis, nendes gruppides, lastegruppides ja Tõrva grupis ja kõikides nendes
läheval asuvates maakondades, mingi Valgamaa, Tõrva või tähendab Viljandimaa. Sest ma mõtlen lihtsalt seda, et kui sa ootad ka nii-öelda ideid lastelt endalt, et siis tegelikult vabalt võiksid sa paluda ka koolidel jagada enda infolistis seda, et õpilased ise saaksid ka nagu vastata. Nii, siis kindlasti võiksid sa need küsimused ka kohustuslikuks teha, on ju, sest tegelikult ei ole sul väga palju nende vastustega peale hakata, kui nad vastavad ainult pooltele näiteks nendest. Et siis selles mõttes ei saa sa ikkagi nagu terviklikku ülevaadet sellest, et kes need vastajad siis olid. Ja nii edasi. Kas sul on plaanis teha see mängutuba niimoodi, et seal on ka see õues mängimise võimalus? Praegust ma vaatasin jah, et see oleks nagu iseenesest tahaks teha jah, aga praegust vaatab, kuidas, kui on võimalik nii-öelda leida rendiruumi. Üks rendiruum on, mis on hetkel meil ei ole, aga teine on niisugune siseaed ka ja see oleks nagu väga ette, siis saaks suvel ka ju nagu korraldada seal midagi, muidu nagu väga ei tule inimesed kuhugi siseruumi suvel päiksepaistelise ilmaga. Kas sulle on oluline see, et mida tema teeb oma vaba ajaga, kui ta toob 3 tunniks oma lapse sinu juurde hoida? Ja see annab mulle nii palju teadmist, et kas ta tahab siis nagu, siis ma võib-olla saan mingeid lisateenuseid pakkuda, kas või kuidagi mingisuguseid mõtteid koguda, et äkki ma mõtlen mingi muu tegevuse välja, kas inimestel on koristamisega probleeme või kuidas see nagu ema elu nagu lihtsamaks teha nagu, et millest tal nagu puudus on. Ja, okei. Nii. Päris pikk küsitlus on. Palju küsimusi. Mingeid küsimusi saab ka kuidagi kokku võtta, et ühe küsimuse peale mul on paljud küsimused ka kuidagi nagu ühesõnaga saaks ühe küsimuse alla panna. Täpselt ei. Aga iseenesest selle mängutoa sihtgrupp on sul siis, te teete ta ikkagi nagu võimalikult laiale nii-öelda laiale vanusegrupile või kuidas? Siis ma lihtsalt arvan seda, et nagu mulle tundub, et kui ma loen kõiki neid küsimusi otsast lõpuni, siis pigem see küsitlus konkreetselt on rohkem suunatud lapsevanemale, et uurida seda tausta, et kui palju ta nii-öelda, et mis alustel ta üldse sinna tuleks ja nii edasi ja mis ta teeks on ju ja nii edasi. Et see mõte iseenesest, et kaasata uuringusse ka see nii-öelda noorem sihtgrupp, kes juba annab nii-öelda mingisugust adekvaatset sisendit võib-olla sulle, see on väga hea mõte, aga ma teeks selle jaoks tõenäoliselt eraldi küsitluse. Sest et see 7–15-aastane, tal ei ole väga palju tõenäoliselt öelda selle kohta, noh nii-öelda,
et mis needsamad küsimused, vaata, mis siin on nagu konkreetselt lapsevanemale suunatud ja kuna neid küsimusi on palju, siis tõenäoliselt, kui sa paned nad kohustuslikuks, ta klõpsib nad kuidagimoodi läbi, aga tegelikult seda nagu sinu jaoks päriselt olulist informatsiooni sa sealt siis kätte ei saa. Et see, kui sa teeksidki nagu täiesti eraldi küsitluse, siin olid mõned nagu küsimused, mis sobiksid ka sinna kindlasti, et mõtle, mida sa nagu nende käest teada tahaksid, sest et tavapärane on see minu meelest, olles ise lapsevanem, et ma lähen oma nende pisikeste pudinatega, sa lähed sinna mängutuppa küll, sest et sul on vaja kohta, kus pidada sünnipäeva. Tal on seal nagu mingisugused uued põnevad mänguasjad, on ju, ja ta on seal tegevuses, on ju, seda enam väga tore, kui sa pakud veel ka seda lapsehoidu, võib-olla mul on lühiajaliselt vaja ja tal on nii-öelda võimalus sotsialiseeruda eakaaslastega. Aga nüüd see 7–15-aastane minu meelest täpselt see sihtgrupp, et mängimine ei ole enam justkui nagu populaarne. Nad tahaksid midagi teha, aga et just see, et mis see nende ootus on, et mis paneks nemad sinu mängutuppa tulema. Et seda sa kindlasti saaksid uurida, sa saaksid neid tegevusi neile pakkuda, et see ei oleks nii-öelda titekas, on ju, just kui me mõtleme mingit sihuke 7–10 või 12-aastane nende jaoks, koolis on ka praegu on pidevalt see, et kui keegi ütleb, et mis mängu te mängite, siis on sihuke, et me ei mängi, et täpselt selline vanus vaata, et justkui, et see mängimine on mingi laste asi, on ju. Et nemad tahaksid tõenäoliselt võib-olla mingeid ägedaid kinoõhtuid või mingisuguseid siukseid nagu eakohaseid tegevusi ja see on nagu jube tore, kui sa küsidki nende käest otse, et mis ma saan teha, et te tuleksite. Aga see võiks võib-olla jah olla ja samamoodi, et nende puhul võib-olla just need õhtul hilisemad ajad, kus need pisikesed enam ei tule, on ju. Et võib-olla oleks see nagu suurepärane aeg. Ja samamoodi ka see, et kui sa oled valmis pakkuma neile mingisuguseid töötubasid või asju, et mis temaatika see võiks olla, näiteks tüdrukute puhul juba mingi sihuke 9–10, neid ju tohutult huvitab näiteks mingi meikimine, on ju. Ja siis, kui tulebki sul keegi tegema seda töötuba, kes räägib ka nahahooldusest ja kõigest sinna juurde, siis ma usun, et nii-öelda nagu nemad saavad seda teemat, mis neid huvitab, aga samas sa saad nii-öelda suunata neid ka nagu juba algusest peale õigete võtete juurde, on ju, ja kõik see nagu sinna juurde, et selline nii-öelda, kui on mitu sihtgruppi, siis oleks hea teada, mida nad ootavad. Kuidas teistel mõtted? Mul on kodus 11-aastane tütar ja no selles mõttes, et väga palju nende enda hobidega seoses huvitavad asjad. Näiteks meil on siinkandis, ütleme maapiirkondades on meil täielikud ratsanikud siin, hobuste fanatid ja ütleme, nad läheksid sellistesse tegevustesse, kus on midagi nende hobidega seoses, et see võib-olla küsida nagu hoopiski nende hobidega seoses, et millega sa tegeled vabal ajal. Sellega seoses sa saad neid ka meelitada, neid sinna oma sellesse mängutuppa nii-öelda, et sa teedki näiteks, või ma ei tea, kui seal on mingid hobid, ma ei kujuta ette, mis või, ongi näiteks ratsutamine, siis ongi hobuste maalimine. Muu stuudio tuleb hobuseid maalima vesivärvidega. Ja siin läheks neil nagu väga peale. Et näiteks jah, just nagu hobudiga seoses. Kas sul tekkis ka mingeid mõtteid? Minul seda küsitlust ei ole jõudnud. Aga väga pikk on see, tõesti, seal võib-olla peaks mingisugused kokkupoole tõmbama. Ja. No lihtsalt panin tulistasin, mis mul nagu ja just see, et mõtlema, et missugused vastused sulle päriselt nagu midagi annavad. No ma tahaks ise ka teada. Et mis on nagu vaja? Et saad veel selles mõttes, see põhi on nagu hea, on ju,
et mõtlegi siis rahulikult läbi enda jaoks see, et kui sul ongi nii-öelda lapsevanemate küsitlus ja siis on lastele suunatud küsitlus, kusjuures ma arvan, et isegi võib-olla juba lasteaia see viimane aasta on sellised, kellele meeldib nagu kaasa rääkida, et anda ka, nad on täpselt selles vanuses ka, et nad on see üleminek nii-öelda lapsest koolilapseks on ju. Et võib-olla isegi nendele võiksid vabalt jagada, et saavad ju lapsevanemaga koos ka täita. Et proovi seda jah, kohendada niimoodi ja vabalt võime selle juurde veel nagu tagasi tulla, sest tegelikult see kliendi uuring selles mõttes on üks oluline osa äriplaanist, kui sa teed nagu päriselt hea küsitluse ja need küsimused on läbi mõeldud enda jaoks, siis sa saad siit nagu hästi palju head informatsiooni ja eriti selliste piirkonnapõhiste teenuste puhul. Sest et noh, kes annaks sulle veel paremat sisendit kui sinu enda inimesed, on ju, kellele see nagu suunatud on. Olete See on tublid. hea, see on üks vaatenurk on vanema vaatenurk ja teine on nagu see lapse vaatenurk, et kuidas nad siis kas kattuvad või lähevad hoopis mingit erinevat suunda, see oleks nagu väga huvitav lähenemisviis. Jah, vot. Et väga tubli, et need põhjad ära tegite, sest et siit edasi on nagu palju lihtsam minna, on ju. Et endal ka, kui noh, see on samamoodi ka jällegi äriplaaniga tõmbaks selle paralleeli, et sa kirjutad need mingisugused peatükid ära, nad ei ole nagu päriselt valmis, on ju. Aga sul on nagu suur töö juba ära tehtud ja kui sa nüüd ise seda uuesti üle loed, no see on nii nagu koolis oli ka kirjandite kirjutamine tõenäoliselt, on ju. Et kui sul on nii-öelda see võimalik ta veel korra vähemalt ise üle lugeda, siis sul tekivad juba nagu uued mõtted, et kuhu midagi täiendada, kus midagi muuta, on ju. Ja iga sellega saab ta üldiselt ikkagi paremaks. Et selles mõttes on hea, et need algus on tehtud. Ja iseenesest need kliendi uuringud siis noh, tegelikkuses, kui teil veel nagu ütleme äriplaani kirjutamise raames siin need mõtted natukene selginevad, muutuvad, siis ka see kliendi uuring võib-olla teha seal pigem äriplaani kirjutamise nagu lõpuotsas, sellepärast et siis on sul juba endal ka need küsimused võib-olla veel täpsemad, et kui sul see idee täpsustub, siis sa saadki neid küsimusi ka sättida rohkem lähtuvalt sellest, mida sa tegelikult lõpuks teada tahad, on ju, et see toetaks ikkagi noh, võimalikult hästi seda nii-öelda lõplikku äriplaani, mis sul menetlusse läheb ja saate siis nagu jagada seda, noh, ongi täpselt niisugune nagu maksimaalselt, ma arvan, nädal arvestada endale selle jaoks, et esimese paari päevaga tulevad vastused ja siis nende vastuste nii-öelda kokkukirjutamine, et see kolmanda peatüki täiendamine siis sinna lõpupoole endale jätta, et väga palju rohkem selle peale tegelikult aega ei kulugi. Nii, aga Kaimo, ma loodan, et sa siis said vähemalt inspiratsiooni, on ju, et kuidas seda kliendi uuringut läbi viia, kui tuleb endal see tunne peale, et teed selle ka ikkagi ära, siis saame sinu oma mõnel teisel korral vaadata. Ja kindlasti tahaks teha. Lihtsalt pole aega olnud 2 töökohta ja päike. Ja, no ütleme, sinul ei ole see surve ka nii suur, kuna sa ei plaani ju praegu minna Töötukassasse seda taotlema, aga selles mõttes see kliendi uuring, kui ta on hästi tehtud ja saab piisavalt vastuseid, siis ta on alati nagu ükskõik missuguse äriplaani toetamiseks nagu hea selline, noh, ütleme tegelikult täiesti tasuta enda loodud selline nii-öelda abi sinna kõrvale, et oleks millelegi nagu toetuda, kui sa väidad, et kindlasti kõik tahavad minu toodet või teenust osta, et siis on nagu tore, kui keegi küsitluses ka seda kinnitab. Nii. Nüüd me peaksime minema teiega konkurentide peatüki juurde, aga 4. peatükist me eelmine kord ju ei rääkinud. Või rääkisime?
ei rääkinud. Jah, minu meelest ka me ei rääkinud sellest, et ühesõnaga ma lähen siit 4. peatüki juurest ka veel nagu põgusalt üle, sest tegelikult siin sisuliselt täitmiseks ongi ainult see 4.1. Aga kuigi see on nagu kirjutamist justkui vähe, siis see on nüüd järgmine kõige olulisem, et igal pool ma ütlen, et see on hästi-hästi oluline punkt ära kirjutada. Noh, tegelikult nad ongi kõik olulised, aga see 4. peatükk räägibki siis konkreetselt sellest tootest või teenusest ja see nagu, kui sa oled teinud ära nüüd selle eeltöö, et sa oled rääkinud iseendast ja arutlenud oma klientide üle seal, analüüsinud oma seda kliendigruppi, siis äärmiselt tähtis kirjutada lahti ka see toode või teenus, mida sa siis kliendile pakud. Ja seda siis soovitaksin teha tavapäraselt nagu kolmes osas nii-öelda, et võite leida siin ka veel mingisuguseid muid lahendusi, aga kui siin on küsitud teie käest sisuliselt, et mis see sinu toode või teenus on, siis tegelikult saab seda teha nagu veel täpsemalt. Ehk siis sinu toode või teenus lähtub tõenäoliselt mingisugusest kas isiklikust valust, on sul mingisugune kirg või missioon või miks sa just seda tahad teha. Et sama hästi võiksid sa ju olla ka bussijuht, on ju, aga sa ei taha bussijuht olla, sa tahad hoopis pakkuda toodet või teenust, mida sa parajasti pakkuda tahad, on ju, et sul on nagu mingisugune sisemine nii-öelda käivitaja, mis lükkab sind selle toote või teenuse pakkumise poole. Jube hea, kui sa selle enda kire või missiooni või väärtuse, mida sa inimestele pakkuda soovid, avaksid kohe siin esimeses lõigus. Et mitte nüüd liiga pikalt, aga selles mõttes ikkagi, et isegi kui sul on nagu erinevad teenuse osad, noh ütleme nii nagu Moonika sinul on ju, et sa ei paku kitsalt, et tulge minu maalimise töötuppa, on ju, et sul on see tervik on nagu oluliselt laiem, aga need kõik teenused või tooted peaksid lähtuma ühest või noh, mitte ei peaks, aga enamasti ta on niimoodi, et nad lähtuvad ühest mingisugusest nii-öelda sellest väärtusest või et miks sa just nagu sinna suundusid. Tavaliselt see miks küsimus seal juures tegelikult võtab terviklikult kokku nagu kõikide nende teenuste või toodete puhul. Et see vastus on tavaliselt nagu üsna ühene seal. Et kirjutage see lahti, et miks sa just sellesse valdkonda nii-öelda oma ettevõtte soovid teha. Nii, kui see on tehtud, siis see ongi nii-öelda nagu, see on selline nagu minikirjand, on ju, et sul on sissejuhatus, nüüd tuleb see sisu põhiosa nii-öelda siis ja sellesse põhiosasse lähebki siis konkreetselt 5-10 teenust või toodet. 5-10 sellepärast, et Töötukassa äriplaani raames, kui me lõpus täidame ära ka neid finantsprognoose, ma näitan teile lihtsalt korraks siia vahele, et miks 5-10. Et siin on toodete leht, on ju, finantsprognoosis on Töötukassal ongi kuni 10 teenust või toodet, mida sa saad nii-öelda prognoosida läbi, et kui palju ma müün, millises kuus ma müün, on ju. Ja miks me oleme pannud selleks miinimumiks 5? Noh, kui tuleb vähem, ei ole ka hullu, aga selles mõttes heaks finantsprognoosi täitmise aluseks oleks vähemalt 5. Ja need teenused või tooted, nii-öelda, mis sa siia kirja paned, peaksid olema juba sellised lõpuks, kui see peatükk valmis saab, on ju, peaksid nad olema juba nii-öelda selgelt pealkirjastatud või selge nimega teenus või toode, millele lisandub ka kirjeldus ja sisuliselt see kirjeldus võiks sul olla kirjutatud juba niimoodi, et ta on justkui kirjutatud kliendile. Ehk siis ma peaksin saama kindlasti vastuse, kui mina kliendina loeksin seda, et oletame, sa paned selle sama asjaga oma kodulehele, kuidas see kodulehel siis välja näeks, on ju. Et näiteks ongi üks teenus seal olekski võib-olla need kunstihommikud olid sul vist lastele, on ju. Et ma peaksin siis saama, et kui sul ongi kunstihommik lastele, siis ma peaksin saama kliendina sealt juba teada, et millal see toimub, noh nii-öelda, et igal kooli vaheajal näiteks korraldan, kus kohas on ju, kellele see suunatud on ja mida sa seal siis sisuliselt nagu teed. Ja siis ma saan otsustada, et kas ma tahan tulla või ma ei taha tulla. Siin selle Töötukassa omal, näiteks ma segan vahele,
mis mina täitsin näiteks hiljutine, siin oli see, et asendage rohelise kirjaga lahtrid oma müüdavate toodete teenustega, vajadusel muutke käibemaksumäära. Siin ongi näiteks ainult 4. Et kui sa juba 5. peale lähed, siis läheb juba nagu siniseks. Noh, nii-öelda, et 4. Jah, meie kasutame, et sa räägid finantsprognooside põhjast, on ju. Prognoosist, jah. Meie kasutame teist finantsprognooside põhja, sest see, mida Töötukassa ise nii-öelda, mis neil seal üleval on, ta on hästi lihtsustatud versioon ja tegelikult see on nii-öelda soovituslik, aga ta ei ole kohustuslik, et meie oma on täpsem, ta on põhjalikum, ta annab nagu parema ülevaate sinu kõikidest tuludest, kuludest ja siis nende omavahelisest suhtest, et ühesõnaga, et see 5-10 ongi just selles mõttes ongi ka juhtumeid meil, kus ongi inimesel üks teenus, noh, need on väga nagu spetsiifilised, on ju, et see on lihtsalt selline üldine soovitus, et see 5-10 annab selles mõttes finantsprognoosis hästi mängida, et kui sul ongi mingi selline teenus, mida sa saad osutada kliendile ainult teatud aegadel, nagu sinu puhul näiteks need kunstihommikud, on ju, et sa ei saa pakkuda seda igapäevaselt aasta läbi, on ju. Et lihtsalt see sihtgrupp ei saa tulla sul on ju koolipäevadel kohale, et siis see 5-10 teenust või toodet annab omavahel niimoodi nagu sättida, et sa katad need ajad, kus sa ühte teenust või toodet müüa ei saa, sellel ajal katab selle müügi nii-öelda mingisugune teine teenus või toode. Et ühesõnaga selline, noh, tekitada ka, kui me läheme sinna konkurentide analüüsi juurde, et tekitada ka selline konkurentsieelis selles mõttes, et sul on, klientidel on valida, et kui ongi, noh, nagu tuleb vähem kui 5, noh, leiame ka siis need lahendused, ei ole hullu, aga see nagu üldine soovitus on ju. Ja just see, miks nagu koos kirjeldusega, et üsna vähe ütleks, kui sa laod siia lihtsalt punktiga 5 või 7 mingisugust, noh, mingisugust mingi, ma ei tea, maalimise töötuba ja siis on pliiatsiga joonistamise töötuba ja siis on nagu veel mingisugune 3., 4., 5., 6, on ju. Et just nimelt seesama kirjeldus peaks nüüd kõnetama või tekitama sellise nii teenuse kui toote puhul nagu sellise emotsiooni, et kui ka see menetleja seda loeb, siis ta just võikski nagu olla, et oh, issand, kui äge, et tal tekib see emotsioon, et ta võiks justkui olla sinu potentsiaalne klient, kui tal seda asja vaja läheks, on ju. Sest tegelikult millega sa müüd kliendile enamasti ongi ju see emotsioon, et ühesõnaga proovige see kirjeldus ka kindlasti siia juurde panna ja neid samu tekste siis on päris mitmed on öelnud, et nad said esialgu oma kodulehele need esimesed nii-öelda sisendtekstid sinna just nimelt siit 4. peatükist, küll noh, natukene võib-olla sättida, kohendada, on ju, aga et see hea algus oli juba ära tehtud. Ja noh, samamoodi, et ei ole ühelgi kodulehel need kirjeldused ju üüratult pikad, et hästi lühidalt ja konkreetselt nagu, et kes see klient võiks olla, kes tuleb, on ju, ja mida ta siis konkreetselt seal koha peal saab. Ja see 3. osa, noh, võime seda ka, ütleme, kokkuvõtteks nimetada, et võtad võib-olla selle, kui see eelnev jutt läks nagu pikaks, siis võtad ta paari sõnaga kokku, aga lisaks 3. plokk nii-öelda võiks selles punktis kindlasti olla need tulevikusuunad, et milline on sinu lähituleviku plaan ja mida sa võib-olla näiteks kaugemas tulevikus teha tahaksid. Sul ei ole kohustust panna siia, et esimese tegevusaasta lõpuks teen seda, 5 aasta jooksul jõuan sinna, kes tahab endale seada väga selged eesmärgid, siis see on lubatud loomulikult. Aga et kui sa ei taha endale seda survet peale panna, siis sa võid kasutada ka selliseid umbmääraseid väljendeid nagu, et lähitulevik, kaugem tulevik ja nii edasi, on ju. Siit ongi üks sõna puudu. Et ühesõnaga lihtsalt selline nagu sisuliselt 3 osast koosnev punkt tuleb siia. Kindlasti võid siia panna juurde mingisuguseid pilte, mis ilmestavad, isegi kui sul ei ole, noh, ütleme näiteks Silvia, sinul on ju, et sul ei ole see mängutuba täna valmis, aga sul kindlasti on mingisuguseid inspiratsioonipilte, et kas sa tahad, et see mängutuba on sul selline kirju-mirju või ta on pasteelsetes toonides või on seal nagu mingisugune äge kõrge mängumaja, kus tuleb välja see liumägi, et kui sul on endal see visuaal peas olemas, siis sa kindlasti leiad internetist neid
pilte nii-öelda, mis ja võidki kirjutada, et vabandust, võidki kirjutada, et see on inspiratsioonifoto on ju ja leitud internetist. Et lihtsalt samamoodi sellel lugejal tekib juba see nägemus, et okei, mängutuba, noh, neid tehakse palju ja neid on palju, aga et ma näen, missugune see sinu oma välja hakkab nägema, on ju. Ja siis mul nagu tekib kohe see emotsioon sinna juurde. Nii, ega see ongi meil põhimõtteliselt see neljas peatükk. 4.2 on see tegevusala kood, on ju, MTAG kood. Selle leiate ka Triinu õppevideote põhjal, kes veel ei tea, mis need koodid on, aga saate vaadata ka siit ja vaadata, et mille alla te nagu kõige paremini sobite. Proovige see leida ja kes jääb hätta, siis saan aidata. Nii, kas 4. peatüki kohta tekkis mingeid küsimusi? Vist ei tekkinud. Siis jõuame nüüd lõpuks selle tänase teema juurde ka. Et tänane teema on meil konkurendi peatükk. Iseenesest seda konkurendi peatükki, noh, need ongi nagu natukene sellised, noh, et sa tead, eks ole, mis see sinu teenus või toode on, seda sa tead niikuinii, aga kui sa oled ta juba nagu lahti kirjutanud, siis võib-olla saab see konkurentide leidmine ka natukene selgemaks. Sest väga sageli öeldakse, et mul on hästi raske konkurente leida, et nad ei paku minuga 100% samasugust teenust või toodet ja nii edasi, aga sa saad nagu vaadata siis, et kui sa ei leia nagu üks-ühele, noh, võib-olla sinul, Monika, on seda nagu keerulisem natukene teha, et kui sa nagu üks-ühele ei leia, siis sa ikkagi nagu vaata seda laiemat pilti, on ju. Ja mõtle nagu just nimelt seda, et kui sinu kliendil on valida, et noh, meil on kõikidel, ütleme, rahalises mõttes sellised ja ajalises mõttes samamoodi piiratud ressursid, on ju. Ja kui mul siis nüüd on valida, et mul on vaba aja veetmiseks see üks päev näiteks ja mida ma siis selle ajaga peale hakkan ja mille eest ma siis olen valmis maksma. Ja kui mul nüüd on siis valida, et kas ma tulen sinu töötuppa või ma lähen kellegi teise töötuppa ja sõltuvalt siis sellest, kummale poole see kaalukauss langeb, on ju, et kui ma otsustan selle kellegi teise kasuks, siis ta tõenäoliselt ongi sinu konkurent. Et noh, see tegevusala selles mõttes võiks ikkagi jääda samaks, on ju, et ma võin ju hoopis ka mingit täitsa muud asja teha, aga just nagu oma tegevusala mõttes, et ka seal nagu lähedal asuvad, kes pakuvad mingit sarnast teenust, on ju, et ta ei pea alati vastama üks-ühele, et ta teeb nagu täpselt sama asja, mida sina. Et mõnikord aitab see ka natukene. Nii, aga seda konkurendi peatükki siis alustatakse enamasti 3 otsese konkurendi nii-öelda analüüsimisest, nende numbrite analüüsimisest ja see on just nagu Eesti võtmes, sest et Töötukassa ei jaga teile raha, kui teil on väga suured mingisugused ekspordimõtted ja sellised asjad, on ju, et nad lihtsalt, see määrus on selline, et nad ei saa nagu, et see on Eesti Töötukassa ja ta annabki siis Eesti majanduse elavdamiseks seda toetust, et seetõttu siis kindlasti vaadake Eestist, välismaised tegijad võivad olla inspiratsiooniks, et samamoodi ka igasuguse selle kunsti ja mängutubade puhul ja nii edasi, on ju, et need, kes välismaal teevad juba midagi ägedalt, nad võivad teid inspireerida ja see on okei, ka neid võite siia kirja panna allapoole, sinna jõuame, aga just need otsesed konkurendid on kindlasti mingisugused kaasmaalased meil siit. Nii, ja lihtne on seda konkurenti peatükki täita tabeli kujul, aga te võite valida ka ükskõik missuguse teise vormi, et ei pea sellesse tabelisse nagu kandma. Aga iseenesest võite selle tabeli endale kopeerida. Siin on siis oluline see, et te kirjutate ära oma konkurendid koos vajalike andmetega, siis kindlasti nende tooted või teenused, kui neid on palju, väga palju, siis pigem valige need, mis teiega kattuvad. Ja või siis lisada nagu link, et rohkem tooteid ja teenuseid näeb siit, on ju, ja majandusnäitajad. Konkurendi nii-öelda üldandmete juurde läheb kindlasti need
ärinimed ja siin oleme eelmisel sellel äriplaani koolitusel toonud ühe näite ka, et meil oli üks tätoveerija ja siis vaatasime ühte tema konkurenti nii-öelda, et panedki selle päriselt selle ärinime on ju, kus kohas ta tegutseb. Selles mõttes oluline kindlasti on pigem see, kui tal on mingisugune selline asukohapõhine teenus või ka ütleme mingisugune toode selline, mida ta müüb nagu oma poes on ju, et siis on olulisem kindlasti see tegevuskoht kui see juriidiline aadress, sest et need ettevõtted on registreeritud väga sageli kusagile koju ja kui seal kodus nagu mingisugust tegevust ei toimu, et siis ühesõnaga pigem vaadake seda, et kas tal on mingisugune tegevuskoht, kus ta nii-öelda nagu reaalselt klienti teenindab, on ju. Kindlasti on oluline veebileht ja siis sotsiaalmeediakanalid. Nii et kui tal need on olemas, et siis võiksite need ka siin välja tuua. Ja kui ei ole, nagu osadel on ka see, et tal veebilehte üldse ei ole, et ta ongi ainult sotsiaalmeedias, et siis sellisel juhul peab see sotsiaalmeediakonto siin kindlasti olemas olema. Nii, tooted, teenused, eks ole, lähevad siia võimalikult niimoodi kas punktidena või kuidagi, et hästi selgelt oleks lahti kirjutatud ja piisab siis sellest toote või teenuse nimest ja majandusnäitajate alla. See ongi nüüd praegu selline aeg, et majandusaasta aruanded, 2024. aasta majandusaasta aruanded kinnitatakse enamikes ettevõtetes ikkagi juuni lõpuks, on ju. Et kui te nüüd vaatate ettevõtte müügitulu ja töötajate arvu kindlasti samas perioodis, kus te näete seda müügitulu, siis suure tõenäosusega praegusel hetkel leiate te veel need 2023 aasta andmed, mitte veel 2024 on ju. Et enamik jätab need majandusaasta aruannete kinnitamised üsna sinna viimasele minutile. Ehk siis, et lihtsalt oluline teada on seda, et nii müügitulu kui ka töötajate arvu vaadata kindlasti samas perioodis. Ja kui see näiteks mõne ettevõtte puhul leiad värskemad andmed, siis võid lihtsalt kirjutadagi, et kelle puhul on nad 2023 ja kelle puhul 2024 aasta andmedeks. Ja siin on nagu pandud, et kui kaua ta turul tegutsenud on, mina soovitaksin selle asemel kajastada kindlasti, et millal see ettevõte asutatud on. Sellepärast, et kui me täna paneme siia, et turul tegutsemise aeg on näiteks 9 aastat, 7 kuud, siis selleks hetkeks, kui te äriplaani ära esitate, on see võib-olla juba 9 aastat, 11 kuud näiteks. Ja kui te siis saate esimesel korral eitava vastuse ja peate uuesti esitama, siis on see aeg veel edasi läinud, et need oleks siis justkui mingid numbrid, mida sa pead kogu aeg nii-öelda värskendama, et tee enda elu lihtsamaks ja pane siia lihtsalt kirja, et millal see ettevõte asutati. Nii, kuidas see tundus? Kas see tabel on keeruline? Ei ole keeruline ja ilmselt tuleb panna siis selline konkurent, mis ei ületa sinu enda suutlikkust ja oskusi ja on ju. Ja me vaatame need kindlasti üle ka, väga sageli ongi just nagu mitte andmete enda leidmine ei ole keeruline, vaid nende konkurentide valimine on nagu keerulisem. Et selles osas ka siis, kui jääte hätta, siis küsige, on ju. Ja siin võib olla ka nüüd niimoodi, et kui sa pakud nii teenuseid kui tooteid ja sinu konkurentid selles suhtes erinevad sinust, et sul on teenuse konkurendid ja sul on toote konkurendid, aga sellist kombot võib-olla ei ole, et siis sellisel juhul on tehtud ka 2 erinevat tabelit ja pandudki siis nii-öelda tabelid ära pealkirjastatud, on ju. Et nii, Kaimo. See konkurent ei pea olema siis minu piirkonnas, on ju, isegi siis, kui mina jään pakkuma enda teenust enda piirkonnas. No selles mõttes, vaata Eesti üldiselt on ikkagi nii väike, et ütleme, see sõltub jällegi natukene sellest äriideest ka, et ütleme Moonika puhul näiteks ma sellele kunstihommikule võib-olla siit nagu Tartust päris oma lapsega sõitma ei hakkaks, on ju. Aga samas nagu kui ta ikkagi kodulähedalt ei leia seda konkurenti, siis tuleb vaadata nagu laiemalt Eestit ja nagu oluline ju. Võin öelda, et on tuldud. Okei, et ühesõnaga lihtsalt see nagu
me peame need konkurendid leidma, on ju, kui me kodulähedalt ei leia, siis me vaatame kaugemalt ja kui need kaugemal asuvad konkurendid on nii-öelda nagu tõsiseltvõetavamad konkurendid, et meil on nagu väga palju ka selliseid ettevõtteid, mis justkui nagu töötavad, on ju, noh, meile tundub, et nad töötavad, kui me jälgime neid kusagil sotsiaalmeediakanalis, aga nende majandusnäitajad räägivad hoopis teist keelt, et siis me ei saa nagu kajastada siin ka neid ettevõtteid, kelle müügitulu aasta jooksul on 3000 eurot, on ju. Et siis ta ei ole nagu väga tõsiseltvõetav konkurent, et siis prooviks leida nagu kellegi teise. Ehk siis, et kindlasti olulisem on nii-öelda selle, kohe hakkame vaatama, mida nende konkurentide puhul veel analüüsida. Et ühesõnaga kindlasti on nagu sellest piirkonnast on olulisem see kõik muu, mis temaga kaasas käib. Ma loodan, et sa said vaadata. Nii. Mul oli küsimus, et ühesõnaga, kui mu teenused ja tooted on erinevad või selles suhtes, et kui ma pakun ka nii palju mingeid muid asju, mida need konkurendid ei paku, et nad siis lähevad mingi eraldi tabelisse ja ma peaksin leidma sealt mingid teised konkurendid. Et näiteks lapsehoiuteenust ei paku ükski mängutuba läheduses, siis ma peaksin kuskilt mingid muud konkurendid leidma või? No ütleme niimoodi, et kui sa leiad oma sellele mängutoa konkurendid, sa kindlasti leiad, on ju. Selles ei ole küsimus. Nüüd, kui me lähme siit, hakkame kohe allapoole kirima ja vaatame, et mis me siia nagu kõik kirjutama peame, sest see on siin alles algus, et sa võtad need andmed välja, aga nüüd me hakkame neid analüüsima. Sinu puhul, kui see lapsehoiuteenus on nii-öelda nagu sinu ainus eristuv teenus nii-öelda ja sa selles mõttes see ei ole ka sinu peamine, et peamiselt sa ikkagi pakud nii-öelda seda mängutuba ja tegevusi mängutoas, on ju, ja see lapsehoiuteenus on lihtsalt selline nagu lisavõimalus, siis sa saad selle panna enda konkurentsi eeliseks konkurentide ees, on ju. Nii. Aga kui nüüd, ütleme, kuidas ma toon siis näite, et meil on olnud nagu mingisuguseid selliseid versioone ka näiteks, et inimene pakubki võib-olla mingit autoremonti, on ju, ja lisaks autopesula teeb ka kõrvale, on ju, mis on tegelikult nagu selles mõttes enamasti on autopesulad ja on autoremonditöökojad, on ju. Aga kui sa nüüd need oma ettevõttes näiteks need kaks nagu ühendad, et sa pakudki võrdselt mõlemat teenust või toodet, siis oleks nagu hea analüüsida mõlemaid konkurente. Aga vaatame siit natukene, et see tähendakski siis seda, et kui sa nagu konkurendi analüüsis võtad nagu väga selgelt lahku need oma mingisugused teenused või tooted, siis sa peaksid tegelikult läbivalt kogu äriplaanis kajastama ehk siis kirjutama lahti kõik need erinevad teenused või tooted, alustades sellest teisest peatükist, kus siis peaks nagu juba selguma see sinu eelnev mingisugune kogemus või soov nii-öelda mõlemat teenust või toodet pakkuda ja sealt nii edasi, on ju, et see kliendi analüüsis ja nii edasi, on ju. 4. peatükist rääkimata, et ühesõnaga, kui sul on see nagu peamine tegevusala jääb ikkagi sinna mängutuppa ja see lapsehoiuteenus on nii-öelda selline nagu mingisugune lihtsalt üks nendest lisateenustest, sinu puhul ta sobib selles mõttes nagu ei pea sa tegema eraldi tabelit. Võtan selle siit maha, see oli siin eelmisest korrast sellepärast, et tema puhul nagu tegelik peamine konkurent ei asunud üldse mitte Eestis, et Eestis ei olnud tõepoolest mitte kedagi, keda saaks nagu konkurendiks pidada. Aga ühesõnaga panete need andmed kõik kirja ja siis hakkab alles päriselt töö pihta nende ettevõtetega. Et nüüd on see aeg, kus sa vaatadki reaalselt igale konkurendile eraldi otsa. Ehk siis, kui sa teda otsid, sa vaatad tema veebilehte ja vaatad tema sotsiaalmeedia lehekülgesid ja nii edasi, siis on vaja nagu analüüsida kõike seda, mida sa näed ja just nimelt kliendi seisukohast. Nii et siin 5.2 paned sa kõigepealt kirja selle, et miks on nemad just sinu kõige olulisemad konkurendid. Et tõenäoliselt on sul neid konkurente oluliselt rohkem kui 3, aga sa valisid millegipärast need 3 välja. Miks? Et just nimelt see sama asi, et kirjeldadki, mille alusel sa oma konkurendid valisid.
et selleks eelduseks kindlasti on see, et kas te oletegi siis samas piirkonnas või teil on sarnane hinnaklass, kindlasti on teil sarnane sihtgrupp, on ju. Et selgitad siin aga iga konkurent eraldi, et miks just tema on sinu oluline konkurent. Et seesama küsimus jah, et mis teeb just nimelt temast sinu olulise konkurendi. Nii. Need asjad räägid siin lahti. Ja siis, selge on see, et kui sa pead teda enda konkurendiks, siis on sellel ettevõttel kindlasti ka omad tugevused. Ja nüüd tuleks need tugevused siin lahti kirjutada. Ja samamoodi kirjutad nad lahti iga konkurent eraldi. Et ongi näiteks võtad selle, minu ettevõtte nime on Ajaagentuur, on ju, Ajaagentuur OÜ tugevuseks on et kirjutad lahti just nimelt see, et näiteks Kasta veebileht on üks oluline asi kindlasti, mida analüüsida, on ju. Et kui sa lähed sinna veebilehele surfama ja vaatad seda kliendi vaatepunktist, kas see on selline kliendisõbralik mõnus, et kui tal on ka näiteks e-pood, on ju, et kas see ostuprotsessi tegemine on seal selline nagu mugav, et ma saan info kohe kätte, vaatan, lähen sinna kodulehele, et see esimene emotsioon, mis mul tekib tema veebilehel olles, et vaatan seda ja nagu see on täiesti selline võib-olla tühi, nagu mul ei tekigi mitte midagi või siis vastupidi, et issand, kui äge, et tegelikult ma tahaks ka teha midagi nagu sarnast, sest et siin selles punktis on hästi oluline ka see, et kas sul on sellelt konkurendilt midagi õppida. Ja need nagu selles mõttes neid konkurente ei peaks vaatama üldse mitte sellise tundega, et nad juba tegutsevad ja et et mul on nii raske nagu turule siseneda, on ju, sest nad juba teevad asja nii hästi. Pigem vaata just nimelt sellest vaatepunktist, et kas sul on temalt midagi õppida, kas on nii-öelda, võib-olla on tema juba ees mingisugused need komistuskivid ära teinud ja sina saad nagu tänu sellele kuidagi lihtsamalt hoopis turule siseneda ja teha oma teenuse või toote kohe kliendi jaoks nagu atraktiivsemaks, on ju. Et veebilehe puhul võib-olla samamoodi vaata, et kas ta on nii-öelda kliendist lähtuv ettevõte või ta kirjutab hästi palju seda meie stiilis, et meie pakume ja meie juurest saad seda või ta juba nagu läheneb kohe selle nurga alt, et millist kliendi probleemi ta lahendab. Et kas ta on nagu selline nagu kliendikeskne või pigem selline enesekeskne, et hästi nagu suur vahe on seal tegelikult ja võib-olla ka samamoodi, et need pildid on ju, mis seal veebilehel, et kas nad on sellised professionaalsed ja kutsuvad, kas seal veebilehel on informatsiooni selle kohta, et mis ettevõte see üleüldse selline on. Väga sageli oleme sattunud siin ka selliste ettevõtete otsa, kus ei ole isegi ettevõtte nagu ärinime, et kas sa siis julgeksid sellisest ettevõttest osta või kui see ongi selline, ütleme, lastele suunatud teenus või toode, on ju, et kui seal nagu veebilehel ei selgu, kes selle taga on, siis ma ju väga nagu ei julge oma last sinna võib-olla viia, kui ma just isiklikult ei tunne, on ju. Et kas see sama väärtus, mida sa oma kliendile pakkuma tahad hakata, kas see tuleks välja ka sinu veebilehelt ja kui sa nüüd vaatad, et mis see turundussõnum sinu konkurendil on, et kas ta nii-öelda, kas ta müüb ennast sinu jaoks maha või mitte. Sama oluline on kindlasti ka sotsiaalmeedia, võib-olla isegi nagu veel olulisem on ju, kui arvestada nagu, mõtle natukene enda puhul ka, et kas sinu puhul nii-öelda selleks kliendi püüdmiseks saab olulisem olema veebileht või sotsiaalmeedia. Kõikidel ei ole veebilehte ju üldse, on ju, aga sotsiaalmeediakanalid enamasti ikkagi on. Et sotsiaalmeedia puhul samamoodi on hästi oluline see, et millise mulje üleüldiselt see sotsiaalmeedia sinu jaoks jätab ja kui tal on nüüd mõlemad olemas, siis võib-olla vaadata ka üldiselt natukene seda stiili, et kui tal on võib-olla näiteks veebileht on hästi kirgastes toonides, aga sotsiaalmeedias teeb ainult halja postitusi või et kas see on selline stiilipuhas ja jätab sulle nagu sellise tervikliku mõnusa mulje, et võib-olla on ta enda jaoks isegi nagu tellinud mingisuguselt graafiliselt disainerilt nagu täitsa sellise paketi, et tal ongi ühtlased fondid, selline hea mulje jääb nagu niisugune professionaalne, on ju.
aga sotsiaalmeedias kindlasti peaks vaatama ka seda, et kui palju tal üldse jälgijaid on ja kui tihti ta näiteks postitab, kas nendele postitustele reageeritakse ka või ta teebki lihtsalt tühja neid ja teebki neid lihtsalt tavapostitusi, paneb sinna mingeid pildipostitusi üles, on ju, ja ühtegi reaktsiooni ei ole, ehk siis see on nagu selline, nagu ta tegelikult ei haara oma klienti, on ju. Et võib-olla on selline tühi töö natukene. Siis kindlasti, et mis laadi sisu see üldse on, mida ta jagab, et kas ongi sellised nagu tavapärased pildipostitused või on ainult mingisugused teenuse või toote müügi postitused, et ma ei tea, täna sokid hea hinnaga, noh, et kas see on selline nagu põnev jälgida või teeb ta näiteks, mis praegu nagu väga hästi sotsiaalmeedias levivad, on igasugused need lühiklipid, on ju, nendel on nagu parem levik kui isegi tasulistel pildipostitustel sageli, et kas see on nagu, kas see on haarav, kui sa ise vaatad seda sihukese pilguga, et kas sa nagu vajutaksid seda nuppu, et hakkan teda jälgima või kui ta su konkurent ei oleks, siis sa nagu absoluutselt ei tahakski teada, millega ta tegeleb, sest see on lihtsalt nii igav, on ju. Ja et kas see sisu üleüldiselt, mida ta seal jagab, kas see on selline nagu, on seal ka mingisugust sellist nagu kasulikku sisu või ongi tõepoolest ainult igavad müügipostitused, mida sa tegelikult väga sageli kliendina nagu näha ei taha, on ju. Et missugune see leht, mis mulje see sulle jätab? Nii. Aga mis ma siis järeldama peaksin, kui selle on postitatud seal mingi aasta aega tagasi ja siis, kui see põhimõtteliselt see koht avati ja siis pärast seda on nagu suhteliselt vaikus, et esimesel aastal on nagu mingi töö tehtud seal ja siis nüüd ei ole nagu mingi aasta aega. Aga ütle sina mulle, mis sa sellest järeldad, kui sa vaatadki kliendina sellist, sa otsid lapsega kohta, kuhu minna, näed seda ühte õnnetut postitust seal, mis sa järeldad sellest? No ma ei tea, tekib küsimus, kas see töökoht ikka töötab või mis teema on, et nagu ei jäta nagu sellist muljet, et tahaks nagu sinna minna. Noh, esiteks ei ole kõigi need mängutoad, mis siin on ka, nendel ei ole ühtegi vaba mängimist, et sa saad nagu minna ka nagu koha peale, et vaadata siis, et kuidas seal nagu loodud on, seal on ainult see peo broneerimine või mitte midagi. Et mulle lihtsalt tekib selle ettevõtjana või sellena loojana tekib nagu küsimus, oota, kas see siis äkki ei tasu ära üldse või et miks siis nagu, et kõik lähevad ka entusiastlikult peale, et davai, teeme seda tõda ja siis äkki nagu koss, kõik läheb nagu sinna kotti, et keegi ei viitsi enam postitada midagi või. Mis see murekoht seal siis on? Kui ta tõenäoliselt, kui ta ei postita, siis on nagu kaks võimalust, et kas tal on kliente jalaga segada, et ta lihtsalt ei jõua postitusi teha, tal on kliente nii palju, et ta teeb ööd ja päevad läbi, teeb ainult tööd, ühtegi postitust teha ei jõua. Kas see on tõenäoline või? Ei ole. Ma arvan ka, et ei ole, et suure tõenäosusega ta ei postita, et aga väga ei toimeta seal midagi. Mul oli sõbrannal Elvas mängutuba mingid aastad tagasi ja tema ütles ka, et selle jaoks, et nii-öelda inimesed pidevalt käiksid, ta korraldaski kogu aeg üritusi, et ma ei tea, munadepühade ajal aarete jahti ja ma ei tea, sõbrapäeva puhul teed mingi asja, on ju, et ühesõnaga sa kogu aeg, noh, ega see ruum sul ju iseenesest suures plaanis ei muutu. Jah, sa võid osta sinna mingisugused uued lelud ja värvid seina uuesti üle ja siis paned mõne ägedama, ma ei tea, ägedamad toolid sinna, on ju. Aga põhimõtteliselt, kui sa ikkagi tahad nagu järjepidevalt ühes kohas klienti kõnetada, siis sa pead teda mingi asjaga ju sinna tagasi püüdma kogu aeg. Ja kui sa isegi teed neid üritusi, seda ka tehakse päris tihti. Et ma teen jube ägeda ürituse, aga reklaam on selline, et isegi kohalikud ei ole kursis. Et noh, kuidas nad tulevad siis? Ehk siis ja samamoodi, et võib-olla selle asemel, et jagada, et millal ma suletud olen, et võib-olla jagada siis näiteks tõesti seda, et millal ma avatud olen, on ju, et millal ma teid ootan, sellest me eelmine kord ka natukene rääkisime, et selline, noh, ühesõnaga mõtle, mis mulje sa tahad endast seal luua ja konkurentide analüüsi juures kindlasti vaata ka, et kui sinul endal tekib seda ettevõtet vaadates selline tunne, et ta on varjusurmas, siis tõenäoliselt mõtlevad seda ka teised. Ja samamoodi ka see,
et kui samal ajal nii-öelda keegi teine nagu postitab, on ju, et olgu ta kasvõi kaugemal, siis noh, ütleme Eestis on inimesed ikkagi harjunud autoga sõitma ja ei ole see mõnikümmend kilomeetrit ka absoluutselt nagu keeruline minna. Et kui sa tahad oma lapsele nagu tõsiselt ägedat sünnipäeva teha, siis tegelikult sul ei ole vahet, kui sa sõidad autoga see paarkümmend minutit, on ju, see ei ole mingisugune eriti keeruline asi, et siis samamoodi ka vaata neid, kes võib-olla toimetavadki sul seal kusagil nagu mitte nii lähedal, küll pisut kaugemal, on ju, aga kui sina oled aktiivsem ja teed seda asja paremini, siis tõenäoliselt on see klient sinu. Et ühesõnaga, kui No ma sinule... olengi vaatanud, 2 on Valgas ja 1 on Pukas, selles suhtes, et Valga on mingi 26 kilomeetrit eemal, ega siin rohkem läheduses ei olegi ühtegi. Ja siis ongi Valgas ongi need, et isegi seda, ma ei saanud isegi neid andmetest midagi välja lugeda, sest et tundus, et see on avatud ka siis vist olla nii eelmine aasta, et seda majandusaruannet ei olnud avalik. Aga Pukas sellel oli avalik, aga seal oli jah, sealt ma nagu nägin. No eks see on jällegi ka selline keeruline koht, võib-olla Monika, sinul on ka keeruline seda konkurendi analüüsis leida nagu sellist tõsiseltvõetavat majandusnäitajate poolest tõsiseltvõetavat konkurenti, sest sageli on need kohad, mis on nagu need mustarahamasinad, on ju. Et ilmselgelt, kui sa nagu vähemalt minul on enamikel kordadel mängutuba broneerides on öeldud, et tasumine on kohapeal sularahas. No ma väga ei usu, et nad selle oma raamatupidamisest läbi lasevad. Ja samamoodi igasugused need töötoad ja asjad, et harva ma saan selle makse teha nii-öelda läbipaistvalt. Kui ma küsin küll arvet oma ettevõttele, siis mulle seda võimaldatakse, on ju. Aga et üldiselt nad eelistavad nii-öelda seda sularaha, mis on ütleme ka võib-olla arusaadav, aga et lihtsalt see võib teha teile konkurentide leidmise natukene keeruliseks. Aga vaatame need siis koos üle, kui tekib see küsimus, et keda võtta ja keda jätta. Aga miks Sõbranna kinni pani Elvas selle koha? Ta hakkas mingite muude asjadega tegelema, et eks see oligi see nagu järjepidev selline, vist toimetas üksinda minu meelest sellega ja et kui sa nagu järjepidevalt ikkagi kogu aeg teed neid üritusi ja oled selline power, siis sa võib-olla mingil hetkel lihtsalt väsid ära, on ju. Et ma ei tea, tegelikult ei ole väga täpselt ta käest küsinud, aga ma mäletan, et ta ütles, et selleks, et see töötaks, ta pidi nagu päris palju vaeva nägema. Võib-olla ta leidis mingi lihtsama viisi, kuidas raha teha ja võib-olla see kirg läks üle, et nii, aga töötajad on ka üks oluline osa konkurentide tugevusest, et enamik neid, kes Töötukassa kaudu ettevõtte loovad, plaanivad olla mingi aja üksinda, on ju, ettevõttes, et ollagi nii-öelda see rööprähkleja, kes teeb kõik asjad ära. Ja siis on sul võib-olla mõni konkurent, kes on tegutsenud, ütleme, ma ei tea, 5 aastat, 7 aastat, on ju, ja tal on juba mõned töötajad, siis mõtle, et kuidas sulle tundub, kas need töötajad on selle ettevõtte tugevus. Et kui sina nüüd üksinda haigeks jääd, kes siis need teenused ja tooted kliendile ära pakub, aga tema puhul, et kui tal on töötajad olemas, võib-olla on tal nagu ütleme selline hea back-up, on ju, ja samamoodi igal ühel on omad pädevused ja need on ettevõtte heaks kuidagi tööle rakendatud. Et lihtsalt kuna sa seal esimeses osas nagunii vaatad, kas tal töötajaid on, et siis siin on üks võimalus nii-öelda tugevustest rääkida on ka võib-olla töötajad. Ja samamoodi on veel, et kui ta on pikalt ettevõte, on turul pikalt olnud, on ju, et siis on tal võib-olla mingisugused tekkinud hea püsiv kliendibaas, on ju, võib-olla on tal mingid palju siukseid kontakte, nii-öelda kasulikke kontakte, häid koostööpakkumisi võib-olla, mida ta kusagil jagab ja nii edasi, et ühesõnaga vaata seda ettevõtet tervikuna. Hästi palju infot saadki sa kindlasti veebilehelt ja sotsiaalmeediast tema kohta, et millise mulje ta sulle jätab ja mida sina nagu teda vaadates peaksid selleks tugevuseks. Ja nüüd, kui nagu need tugevused on lahti kirjutatud, eks ole, siis iga selle konkurendi juurde, et kas sa leiad sealt vähemalt selle ühe asja, parem kui rohkem, mida sa võiksid temalt õppida. Ja siis on nüüd see koht, et kui sa need konkurendid oled ära kiitnud, nende tugevused lahti kirjutanud, siis on aeg rääkida enda tugevustest. Need sinu tugevused ja nende tugevused võivad ka osaliselt kattuda. Siin võib olla ka selline nagu viis, et
sa näed, et temal võib-olla ongi täpselt seesama asi, et näiteks sotsiaalmeedia logiseb, siis sina saad öelda nii-öelda, et kui ma ettevõtte asutan, siis minu ettevõtte tugevuseks saab olema nagu kogukonnaga see nagu sideme hoidmine, et ma postitan pidevalt, ma annan neile teada, millised ägedad üritused mul on tulemas ja nii edasi. Ehk siis see tugevus, mis sa siia kirjutad, üks on see sinust endast, sinu persoonist võib-olla lähtuv. Aga kui sa räägid ka sellest, et millised hakkavad olema sinu need ettevõtte tugevused nagu konkreetselt, siis need võivad olla need asjad ju, mida sa täna veel ei ole ära realiseerinud, aga mis on sinu kindel plaan või soov ära teha, on ju. Nii et loomulikult lähevad siia tugevuste alla mingisugused erialased haridused ja needsamad, et olen ennast ise täiendanud, ma olen õudselt õpihimuline ja tahan edaspidi ka nagu kogu aeg valdkonnas toimuvaga kursis olla ja nii edasi, et see kõik on tore, aga mõtle ka see, et mis saavad olema sinu ettevõtte tugevused konkurentide ees. Et mille poolest sina nii-öelda siis nendest konkurentidest erined nagu. Ja absoluutselt, et siin nagu unustage see eestlaslik tagasihoidlikkus ära, et see on see koht, kus nagu päriselt rääkida sellest, et milles sa oled hea ja milles sa plaanid hea olema hakata. Ja siis on see 5.5. Toode või teenus konkurentidega võrreldav ja neist eristuv. Mõlemad osad tuleks lahti kirjutada, et see, et ta on konkurentidega võrreldav, see ei ole nagu tõenäoliselt väga keeruline, aga mille poolest sa eristud, ehk siis mis on see, mida sina nii-öelda konkurentidest teed erinevalt, mida sa teed teisiti ja võib-olla on see just nimelt seesama koht, mis hakkab olema sinu konkurentsieelis. Et mille poolest siis oled võrreldav, on ju, et meil on sarnased teenused või tooted, on ju, sarnane sihtgrupp. Siin ongi nagu, kuna siin 5. peatükis on küsimusi palju ja nad natukene osaliselt kattuvad, siis see, kui sa kordad sama mõtet, mis sa juba mingis lõigus ütlesid, see on okei. Proovi lihtsalt võib-olla seda sõnastust siis natukene niimoodi sättida, et ära päris copy-paste tee, on ju. Aga just proovi sellele küsimusele ikkagi nii-öelda mõlema poole pealt ära vastata. Nii. Ja 5.5-le järgneb veel 5.6 ja siis on see peatükk läbi ka. Et asendustooted ja kaudsed konkurendid. Ja siin on nagu Töötukassa on ise selle kursiivis teksti meile siia pannud. Siin on küll öeldud, et kui mul otseseid konkurente pole, kirjeldan asendustooteid või kaudseid konkurente, tegelikult tahavad nad sellele küsimusele ka vastust siis, kui sul otseseid konkurendid olid olemas. Ehk siis ma tegelikult võiks selle lause siit vabalt ka eest ära kustutada. Sinu kaudsed konkurendid nende silmis, kuidas nemad seda olukorda näevad, ongi, toon selle sama mängutoa näite siia, on ju. Laste mängutoa kaudseks konkurendiks on kino, televisioon, suvelaager või vanavanemad. Ja see nagu loogiline põhjendus siia juurde ongi see, et kõik need alternatiivid on ka samamoodi vaba aja veetmise võimalused ja tegelikkuses on see ju ka tõsi. Et selles mõttes, kui sa otsest konkurenti vaatasid ikkagi sellest vaatevinklist, et ta pakub sinuga sarnast teenust või toodet, siis see kaudne konkurent nii-öelda sellel juhul täidab lihtsalt ära selle sama aja, mida võiksid täita sina. Ehk siis, kui mul on valida, kas ma toon selle lapse sisuliselt siis ju võiks öelda, et ka Silvia ja Monika on konkurendid, kui te üksteisele nüüd lähemal ka veel oleksite, on ju. Et kas ma näiteks toon mängu hommikule Silvia juurde oma lapsed või viin Monika juurde kunsti tegema, on ju. Ehk siis mõtle nagu hästi laialt, et kes need kaudsed konkurendid on või millise asendustootega saaks sinu toodet asendada, on ju. Ja tegelikult on siin selle peatüki juures nagu oluline või ütleme peatüki lõpetuseks ja ka selle punkti lõpetuseks oluline jõuda selle juurde tagasi, et sa küll nii-öelda nimetad need ära, sa oled teadlik, et kõik need versioonid on olemas, on ju, et ma võin oma selle aja nii-öelda ükskõik mille muuga ka ära täita, aga viimane lõik või viimane lause peaks olema siis see, et kirjutad, et miks sinu teenus või toode ikkagi parem on. Ehk siis, et jah, need kõik muud võimalused on küll olemas, on ju, aga nad ei ole tegelikult tõsiselt võetavad nii-öelda konkurendid või siis, et ma teen midagi ikkagi nagu nii hästi,
et see on minu eelis. Ehk siis nagu see on täpselt seesama punkt, et siin on küsitud ka, et aga kui ma need siia kirja panen, on ju, et siis nagu justkui võib-olla see vähendab minu äriplaani väärtust. Ei vähenda, sest ega need menetlejad on ka ju kursis sellega, et millistele teenustele, millised konkurendid on, kui sa nad mainimata jätad, siis võib jääda nagu selline mulje, et sul on pool tööd tegemata ja sa kas ei ole mõelnud või ei tea. Et pigem kirjuta ära need asjad, mis sul endal pähe tulevad, aga siis leia üles see, et mille poolest nii-öelda sinu teenus ikkagi parem on ju. Aga ära kindlasti jäta nagu välja kirjutamata. Vot. Ehk siis nagu siin, ütleme selle lastetoa näitel jällegi on ju, et kuigi selle mängutoa kaudseks konkurendiks võiks olla ka kino, televisioon, näiteks toodki on ju need kino ja televisioon, siis mina mängutoas suudan lastele pakkuda eakohast arendavat tegevust, on ju, mitte ei pane neid ekraani taha, on ju, et ehk siis ongi jällegi see, et nagu, et need on küll võimalused, aga need ei ole nii head võimalused. Vot niimoodi. Kuidas on? Kuidas see tundub teile see 5? 4 tundub selle kõrval tõenäoliselt nüüd juba suhteliselt lihtne, on ju. Ja kõige raskem on ilmselt see, et mis on nagu minu pakutavast teenusest paremad kui teistes. Teised on ju kõik välja juba mõelnud need geniaalsed asjad ja läbi töötanud, et kuidas eristuda. See on kindlasti kõige raskem. Ja, aga millega sa selle kliendi siis püüad? Asutad ettevõtte ja millega sa siis selle kliendi püüad? Miks ta peaks sinu juurde tulema? Peab oskama naeratada. Et proovi siis mõeldagi täpselt niimoodi, et kujuta ette, et see klient on, see on nagu töövestlus sisuliselt, on ju. Töövestlusel ka küsitakse, et aga miks ma peaksin sinu valima ja kui ma nüüd olen kliendi positsioonis ja sina pakud mulle, et kuule, mul on selline, oledki näiteks kusagil mingil üritusel, on ju, ja siis räägitakse seal, et ma tegelen sellega, ma tegelen tollega ja siis ma küsin su käest lihtsalt vestluse käigus nagu kerge sõbralik vestlus, et aga miks ma sinu peaksin valima nagu teenuse või osutajaks või miks ma sinu toote peaksin valima? Mis sa vastaksid? Ja see tegelikult ongi vastus. Sest et sa hakkad seda tegema sellepärast, et sa näed suure tõenäosusega, et sa näed, et selles valdkonnas on mingisugused kitsaskohad ja sul on plaan need ära lahendada. Kas mul on õigus või? Kas aitab see natukene edasi või on pigem nagu veel vaja sinna midagi juurde? On ikka õigus, jah. Vaatame seda uuesti. Ma tegin sealt natuke teistmoodi. Ennem kui sa ära lähed täna. Refreshi. Teistmoodi. Selle küsitluse või? Aha. Okei. Siis saame selle lõpus veel üle vaadata, jah? Nii, aga kuidas teile tundub, kas teil tuleb kohe esimese hooga pähe mõni konkurent, keda siia tabelisse kanda või... Mul on see osa juba tegelikult tehtud. Nüüd ma eile vaatan seda teatmik.ee ja tegelikult mul on selline huvitav seis, et tegelikult mul sellist otseselt sellist teenusepakkujat siin nagu maakohas ei olegi. On Pärnus ja on Lihulas, linnades kaugel. Aga sedasi, et sa eksklusiivselt saad tulla siia kunsti tegema maale ei ole. Sellist formaati ei ole, jah. Et sa saad tulla... Aga siis vaatagi jah, natuke kaugemale, et ma usun kusagil Eestis ikkagi tehakse... Ja. Et oluline on tegelikult lõpuks ikkagi vaadata siin peatükis seda, et kuidas mu konkurentidel läheb. Et kui kõik mu konkurendid on seal 10 000 käibe juures aastas on ju, ja nüüd tahan mina ka veel turule siseneda, et siis on nagu eriti oluline põhjendada näiteks seda, et mida ma siis hakkan teisiti tegema, sest lõppkokkuvõttes sellise nagu müügitulu juures on ülikeeruline endale maksta ka palka, on ju, aga samas on selle Töötukassa toetuse mõte justkui see, et ma loon endale töökoha.
ei tule laua peale koer. Vabandust, mul koer teisel pool tugitoolis. Mis sa nalja teed? See on umbes siis niimoodi, nagu ma aru saan, et ma ei... Issand Läks Jeesus. diskoks ära. Lady Gaga laulma. Ütlen, et ma sõidan tagasi. Kuna mul ei ole siin lähedal selliseid konkurente, nagu ütleme Silvia, need mängutubasid võib-olla on tõenäolisus on suurem, siis ma olengi nagu see tuline kaste supermarketis, kes peab võrdlema ennast teiste tuliste kastmetega, mitte nagu selle majoneesiga, kes siin kõrvalkülas on, vaid teised tulised kastmed, need on natuke kaugemal. Teised minu sarnased nagu, ütleme, ongi minu sarnaseid, võib-olla kuskil Noarootsis või kuskil siukses kohas on ja siis klient valibki, et näed, kas me lähme täna Noarootsi või lähme Varblasse mere äärde või lähme hoopiski Häädemeestele sinna. Nagu kliendil on võib-olla mingi oma siht, et peaasi, et oleks mere ääres, aga siis vaatame mere ääres kõik need kohad läbi, kes pakuvad selliseid asju, et me saaksime seal mingi elamuse, lähedal kuskil võib-olla midagi head süüa, kala, suppi, värki ja. Et siis nagu sedasi selle vaatega vaatama. Üks asi võib-olla veel, mis siin aitab natukene on see, et need ettevõtjad, kes on juba ise nii tegijad, et nad sellest konkurentsi hirmust on suutnud lahti lasta, näevad oma konkurentides pigem nagu koostööpartnereid ja mõtlegi siis võib-olla nende konkurentide peale ka niimoodi, et kui sa oled oma ettevõtte sisse töötanud ja sa tahaksid teha mingi ägeda koosprojekti, siis kas sa nendega kellestki nagu oleksid valmis seda tegema nagu koostööna, et tõenäoliselt endast oluliselt kehvemat ettevõtet sa ei valiks selleks, sest et ta ei tekita sinust lihtsalt seda tunnet, et temaga võiks nagu koos midagi teha, on ju. Et sa ei taha siduda ennast tõenäoliselt kellegi sellisega, kes on niisugune nagu allapoole seda taset, kus sina tahad olla. Ehk siis natukene lihtsalt seda vaadata siukse pilguga. Vot. Ega meil hakkab aeg täis saama. Kui teil on veel küsimusi, siis küsige. Vaata mu korra mul seda küsitlust veel. Excited about it. Mul on nagu mentaalne katse seal vaatama, mis pilt mõjub. Nii, see algus on nüüd selline ilus, eks ole. Tekst, ma arvan, on põhimõtteliselt siin sama. Nii, kes ma olen? Kirjuta need siis suure tähega ka, on ju, et ma tahaks naine suure tähega olla. Okay. Ja siin on nii noor kuni 26-aastane. Aga kuidas see mõjutab? Ma mõtlen, et kas sul on tänapäeval on, nad on kõik nagu, kas nad on mehed või naised või nad ju ise ka ei tea tegelikult. Ma tahtsin nagu jätta selle ma ei tea. Ma mõtlen, kas sulle oleks oluline ka see, et kas ma nüüd olen üle 20, sest sa saad ju siin selle vanuse nagunii teada. Et kui ma siin valiksin näiteks noor kuni 26 aastat ja siis siin peaksin uuesti valima vanuse. Et kas see on tegelikult väga oluline või? Ei ole, ma võtan selle ära ja ma panen selle, kas ma jätan mehe, jätan väikse tähega siis või? Ei pane mees ka suureks ikka. Teeme võrdselt. Ja ikka võrdselt. Ja, panin. Okei. Tubli oled. Nii, vaatame, kus sa elad. Nii, Pärnumaal, mujal Eestis või välismaal. Millised valdkonnad või tegevused sind huvitavad? Eks, kui sa juba küsid, kus sa elad, siis siin on ju meil hästi. Ma saan kõik valida, kõik huvitab. Kui tihti osaleksid loovates töötubades, kui need toimuksid sinu piirkonnas, et siin ma saan ka nüüd valida nagu mitu versiooni. On ju. Valikut saan teha, et ma võiksin osaleda. No ma ei tea, kas siin peaks olema nagu see, et ma saan ühe asja valida, et sa saad ikkagi nagu teada, et see üks inimene, et kas ta pigem, et ta peab selle pigem vastuse nagu valima siit või siis, et ta valib nagu kõik need. Kuidas teile teistele tundub, mis siin võiks olla? Vastaja seisukohast nagu.
ja et saaks selgema selle, siis on ikkagi, et ühe valiku saaks teha seal. Okei, ma panin selle nüüd. Multiple Nii. choice. Milliseid loovtooteid oleksite valmis ostma või kinkima? Nii, mida me siis oleksime valmis? Siin ma saan valida mitu, see on, eks ole, hea, sest siis on nagu valikut. Siia võid välja tuua oma kõige lahedama loovkogemuse kohta, mida oled. Ma isegi paneks niimoodi, et siia võid välja tuua oma kõige lahedama loovkogemuse, mida oled kogenud, et see kohta võib-olla ei olegi isegi oluline sõna siin. Loovkogemuse, mida oled kogenud. kogenud. Nii, kui tähtis on teile, et teenus või toode oleks kogukonnaga seotud? Nii, seda vaatasime. Kui sa saad vaata, pane siin ka samamoodi see, et siin on ka see vahe vahel, et ma saan nagu kohe aru, mida sa küsid mu käest. Siin peab selle muu tekstiga kokku, on ju. Ja. No ikka väga oluline. Siin on lihtsalt väga oluline. Siin on no ikka väga oluline. Aga ma panen ta ise ka tegelikult, sest et see on minu meelest just see kiiks. Et ei ole nagu siuke formaalne, vaid on no ikka väga oluline. Jah. Nii, siis on emotsionaalne või tähenduslik kogemus. Siin oli sul enne ka kõik hästi, siin samamoodi võid selle vahe sisse panna, siis on juba jälle nagu parem, on ju. Nii, mis ajad oleksid sulle sobivaimad osalemiseks töötubades või üritustel? Õhtud nädala sees, laupäevad, pühapäevad, koolivaheajad. Nii, no siin ongi hea, ma saan valida mitu, sest tõenäoliselt mulle sobivad mitmed versioonid, on ju. Aha, siin oled sa need pildid pannud, see on ka päris tore lahendus. See on samal ajal, ma mõtlen, see on juba alateadlikult reklaam. On. Ta juba näeb seda ja siis ta panebki mulle selle e-maili sinna. Vaata, kui oluline, Mirjam, on see, et sa vaatad ja räägid läbi kõigepealt. Sinuga räägime läbi ja eile, tead, ma olin sest ma olen niisugune kannatamatu hing. Ja eile ma olin niimoodi, et ma teen ära, siis ma saan öelda, mul on juba käsitlus tehtud. Aga siis ma mõtlesin, ei tee, vaid kuulad ja ootad ja teed paremini. See on üks minu kõige suurematest vigadest see, et ma teen juba ära, siis ma olen juba essakas, aga näed sa, kui palju paremaks nüüd läheb, kui sa lihtsalt ootad ja ei kiirusta. Läheb ikka parem. Jah, aga samas on selle paremaks, sellega on ka nagu, et võta see nagu, ütleme, siuke optimaalne aeg, aga meil on olnud ka juhuseid, kus väga head äriplaanid, no tõesti sellised, et mida võiks teile siia pidevalt nagu näiteks tuua, on juba koolituse lõpuks, no võiks öelda täiuslik, on ju, ja siis ta kirjutab 3 kuu pärast, et tere, ma siin veel täiendan oma seda, teist ja 3. punkti, et kas sa saaksid veel nõu anda, et mida veel paremaks teha, et ühesõnaga sellesse nagu parendamisse ei tasu ka nagu kinni jääda, sest et Kui arvad, et on hästi, et neid nõuandeid võib igalt poolt tulla kogu aeg, nagu ma kunagi, kui ma Eestisse kolisin, läksin autot ostma, issand Jeesus. Mul oli neid nõuandjaid nii palju, osta ikka selline, osta ikka see Ford, osta ikka see, siis ma lihtsalt lõpuks läksin ja ostsin endale punase Bemmi Tisla 4 vedu, täpselt mida mina tahtsin. Ja siis kõik ohedasid, võtab nii palju küttust, no mis teie ei maksa selle kütte eest, aga noh. See on ka tore vaata. Siin on see oleksite, on ju, et siin võiks, et kui palju oleksid. Siis on, mis motiveeriks sind osalema Koidutalu töötoas või ostma muu stuudioloomingut. Ehk siis see on väga hea point. Teised ka võite julgelt kasutada, kui teil on juba mingisugune see brändi nimi või mis iganes nimi, et samamoodi, et siin võiks olla ka sinu puhul on ju Silvia see, et mis motiveeriks sind tulema Tõrva mängutuppa, ehk siis, et sa nagu tood nagu, kui sul on sellele mängutoale tuleb juba nimi, pane see ka juurde, on ju, et see on nagu hästi hea, et lõpuks, kui sa teed praegu alles seda uuringut ja siis sa taotled ja siis ühel hetkel sa oled valmis ja siis ta näeb, et ikkagi meile jäävad mälusoppi need. Ma olen kindel, et kui mina millalgi nüüd näen ka nagu Koidutalu, siis mul kohe klikib ära, et tegelikult meil see
on niisugune üsna imeline asi, on ju. Nii, mis motiveeriks väga hästi, on ju. Siia sa panid juba selle vastuse ette ära. Okei, väga hästi. Jah, ja millises kohas sa tavaliselt otsid taoliste loovkogemuste kohta infot või isegi kui võib-olla see sõna loovkogemus on praegu veel võõras. Taoliste, mis see võiks olla siis? Mina näiteks ei ole loovkogemuste kohta osanud kunagi infot otsida. Okei, taoliste toodete? Või taoliste, sa võid panna siia ikkagi mingi ägeda sõna, see toode või teenus. Taoliste elamuskingituste. Jah, või lihtsalt ka taoliste elamuste on ju. Elamus on võib-olla jah, selline juba sisse töötatud natuke rohkem. Taoliste elamust, sest kunst on ka elamus, sa saad mingi, oi kui äge pilt. Ta on juba väike elamus. No, öelge nüüd teised, kas Monika on vahepeal head tööd teinud või? On jah. Minu meelest ka on hea käsitlus ja nüüd ma saan aru, sa tahaksid selle nüüd kohe pim-põmm igale poole laiali paisata, on ju. Loe ta homme hommikul veel korra läbi. Värske peaga. Tegelikult on väga hästi ja selles mõttes sa saad siia panna. Ma veel ei saada seda laiali. Ma saadan selle kõigepealt hästi ringile, võib-olla mõni sõber loeb üle ja annab veel seda, nagu sa ütlesid, sihukest tagasisidet. Et mis võiks veel olla? Kas sul on mingit ägedat pilti ka sellest talust juba? Võib-olla sul on seal mingid inimesed ka käinud, et kus nemad on aktsioonis seal? Jaa, ma proovisin seda siin vahetada, aga see ei lase mul seda vahetada. Okei. No selles mõttes niimoodi on ka hästi. Nii, Kaimo tahab midagi küsida? Ja mul tekkis mõte sinna lisada see esimene lõik, mis sul on. Loon Pärnumaal Koidu talus muu stuudiot. Et võib-olla sinna lisada juba nii-öelda kas selles mõttes, et eelpromona, kui kaugel see Pärnust on. Et ilmselt on ju sul klientuur on pigem Pärnu linnast, mitte maakonnast, kuna Pärnus on rohkem rahvast. Et kui kaugel see näiteks Pärnust on. Kui see ei ole väga kaugel loomulikult, et siis see võib-olla müüks rohkem kui ta on kaugel. Aga kus sa mõtled, kuhu ma võiks selle panna, et Loon Pärnumaal, Koidu talus muu stuudiot, looviselamu stuudiot. Kas ma paneksin näiteks Loon Pärnumaal 30 kilomeetrit Pärnu linnast, Koidu talus, võib-olla nii. Ma panen, tead, et oleks huumor. Ma võin panna linnulennult 62 kilomeetrit Pärnust või? Ei pane, nii ei pane. Paneme 62 kilomeetrit Pärnust. Muidugi, kui see on 62 kilomeetrit juba, et siis võib-olla isegi peast panema. Ma arvan ka. Ma panen, tead, mis ma panen? See on sul hea mõte. Loon Pärnumaal Madziranna ligidal. Loon Pärnumaal. Panen sulgudesse 6 kilomeetrit mererannast. No võt väga hästi. Nüüd ma juba mõtlen, et kaugusel on rand ka. Ja üks asi veel, kas sa teed juba praegu ka sotsiaalmeedias, paned oma mingisugust kunstiasju üles ja teed ise mingeid postitusi ja värki või? Oma mingis kas või isiklikus kanalis. Et samamoodi võid sa ka selle siia lisada, et kui sa tahad olla kursis minu tegemistega ja nii edasi, et võid hakata mind ka juba praegu jälgima, sest teed juba praegu mingeid ägedaid asju, on ju. Sa oled geenius, sa oled täielikult geenius. Muidugi ma panen oma Instagrami konto, mul on ju kõik oma pildid seal ja väga hea. Sest et mina ise lihtsalt oma meiliaadressi ei taha väga palju enam kusagile nagu jätta, sest et ma ei suuda toime tulla nende uudiskirjade hordidega ja ma ei taha sinna ühtegi nagu lisaks saada. Et kogu aeg nagu enda meelest lahkun nendest listidest, aga mingil põhjusel ikka kõik pommitavad mind ja ma olen täiesti oimetu sellest juba, et teine võimalus ongi see, et kui mind huvitab, siis ma tulen, hakkan sind jälgima, on ju. Minu looming on nähtav. Nii. Aga ma arvan, et see on väga äge küsitlus. Ma loodan, et sa saad sellele nagu palju vastuseid. See on vist kõige parem küsitlus.
et ühesõnaga tõmbame siis otsad kokku, te saate teha ühe sirutuspausi ja siis läheb teil Triinuga päev edasi, eks ole, et olge siis olemas. Kuidas? Mis kellast see oli? Kell 12? Kella 1-st. Kella 1-st, jah. Ja siis kohtume teiega järgmine kord ja siis vaatame üle need konkurendi peatükid ka, et see analüüsi tegemine võib-olla on selline aeganõudvam protsess, ilmad on nüüd hästi ilusad, eks ole, ja tahaks võib-olla rohkem õues olla. Proovige vähemalt need konkurendid üles leida, küll te siis jõuate neid ka analüüsida, et kui sul on nagu piiratud aeg, siis vähemalt otsi need 3 tükki üles ja küll siis saab edasi liikuda sealt, kui sa jõuad nagu selle peatüki ära täita, jube tore. Aga selles mõttes, et tee vähemalt pool, kui tervet ei jõua, on ju. Mul on see juba täidetud, kas keegi saab üle vaadata? Ja, ma vaatan siis järgmiseks. Kuhu poole ma minema peaksin seal? Jah, vaatan siis teie mõlemate omad üle tüdrukud ja siis loodan, et Kaimo jõuab ka mulle sinna midagi kirjutada. Ja, okei. Hästi, teiega oli tore kohtumiseni. Tšau. Tšau.